Кадыров Ахьмадан фондехь сток кху хенахь хилла 2 миллиард 220 миллион сом. Тахана иза ду 3 миллиард 680 миллион сом. ХӀокху шерчохь ша даьккхинчу цхьаъ ах миллиард соьмах ах ца кхоччуш ахча сагӀа дина я кхечу гӀуллакхашна доьхкина Кадыровн фондо. Нохчийчохь социал объекташ йо фондо, доькъу ахча цомгушчарна, ло цхьацца барамашна, масала, берийн тӀеман спортан турпалхойн къовсам ловзар вовшах тоха, хьийсадо ахча шемахошна гӀонна я Израилехь маьждиг дан, иштта дӀа кхечу гӀуллакхашна а. Стохка гурахь Кавказ.Реалиино официалечу хьасташкахула бинчу талламо гайтира, Кадыров Рамзана а, цуьнан гоно а фондан ахчанах еш ю боху махкара вуно дукха проекташ регионан бюджетерчу ахчанах еш юйла. Ткъа сагӀа дечу фондо шена тӀеяздинера 1 миллиард 300 миллион соьман бюджетан ахчанах дина диканаш. Нохчийчоьнан парламенто шен 68-чу кхеташонехь бинчу хаамца а догӀуш, цо кеста дийцаре дийр ду Нохчийчоьнан Соьлжа кӀоштан депутаташа шайн кӀоштан керла Серноводский цӀе тилла дехар. Иштта хаам баржийна спикера Даудов Мухьаммадан дешнашна тӀе а тевжаш Нохчийчоь тахана агенталло. Ала деза, изза цӀе йолу Соьлжа кӀошт ГӀалгӀайчохь а ю. Оцу хьоло кегаре кхуллу кест-кеста. Хьахочунна билгалдаккха дезаш нисло, хьенан махкара ю юьйцу кӀошт. Бакъо ларъечу Ӏазапна дуьхьало яран комитето а, Агора а юкъараллашкарчу юристаша Европан кхеле делла 2016-чу шарахь ГӀалгӀайчоьнан а, Нохчийчоьнан а дозанашкахь репортёрашна, бакъоларъярхошна тӀелатарх доьзна арз. Дерриш 8 стеган аьрзнаш ду Европан кхеле дӀакхачийнарш. 2017-чу шеран бӀаьста бевзаш боцу нах шина республикан дозанехь тӀелетара журналисташна а, бакъоларъярхошна а. Ягийра уьш чохь болу автобус, йиттира чохь мел хиллачарна, лечкъийра церан хӀуманаш, белхан техника. Алсам тхан материалаш ган а, еша а шун аьтто бу тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.